Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. غادي ندوزو chapitre 2 les actions mécaniques notion de force. Donc le cours bien sûr غتكون نشوف لا كاسما شكون عارفينو. Donc غادي ندوزو ديريكت je m'évalue en même temps غادي ندوزو les exercices كاملين غادي نحاولوا نصاوبهم. دونك بقاو معنا غادي نلوحوا واحد لا سيري اللي فيها بزاف ديال لي فيديو اللي فيهم كاع لي كيسيون. دونك je vérifie mes connaissances يعني نشوف les connaissances ديالي واش فهمت شي حاجه من لو كور ولا لا. Pour chaque ligne du tableau indiquer là les bonnes réponses. Donc ممكن ان يكون une réponse ممكن يكونوا plusieurs réponses. Donc غادي ندوزو l'énoncé. Donc le premier énoncé, une action mécanique peut. Donc action mécanique هو واحد التأثير ميكانيكي بحال مثلا دفعتي واحد الشخص حداك دونك هادي راه واحد لاكسيون ميكانيك يعني ليفي ديال لا مان ديالك على داك البيرسون راه واحد لاكسيون ميكانيك. Donc déformer un corps, fondre un corps, dissoudre un corps. Donc bien sûr غتكون former un corps. Par exemple لا خدينا واحد المساحه وضغطناها بحال هكا. C'est bon. Donc هنا dissoudre un corps يعني اننا ندوب واحد لو كور bien sûr. Non. بقى ليا fondre un corps حتى هو non. Donc غادي ندوزو l'action mécanique exercée par le vent sur la voile d'un bateau est une action. Donc هنا bien sûr غيكون عندي واحد لا فورس exercée par le vent يعني بالريح على لا فوال ديال واحد الباطو. دونك واش غتكون ا ديستانس ولا دو كونتاكت ريبارتي ولا دو كونتاكت لوكاليزي. bien sûr غتكون دو كونتاكت ريبارتي ريبارتي. دونك هنا اشنو كيعني كونتاكت ريبارتي يعني قوه تماس موزع bien sûr لان داك لو فوال دو باطو غيكون في واحد التماس اللي هو موزع ماهيش مع لاغ ولا مع لو فون. دونك هنا لو كونتاكت لوكاليزي يعني خص لو كونتاكت خص ديك لاكسيون ميكانيك سو في دون اون سول بوين خصها تكون اون بوين. مثلا الا دفعتي شي حاجه بصبعك دونك بحال مثلا عندي هنا واحد التليفون الا دفعتو انا بصبعي دونك بيان سور ها لو بوين دابليكاسيون هنا راه لوكاليزي. ولكن الا حطيتو بحال هكا فوق لا مان ديالي دونك هنا راه لو كونتاكت سو في dans une surface فهاد لا سيرفاس كامله bien sûr. C'est bon. Donc هنا شنو غيكون عندي réparti. مي الا كان ا ديستانس بحال مثلا الا خدينا واحد ليمون الا خدينا واحد المغناطيس قربناه للحديد ديك الساعه هذيك لا فورس ولا l'action mécanique à distance. L'action d'un aimant sur un morceau de fer est une action. يلا هضرنا عليها c'est une action à distance bien sûr à distance répartie. كاع لي فورس ا ديستانس تيكونوا ريبارتي ما تيكونوش لوكاليزي. ردوا البال. Le point d'application d'une force localisée est point où s'exerce l'action mécanique, tout point des corps qui exerce l'action mécanique, tout point du corps qui subit une action mécanique. Donc on a le point d'application d'une force localisée يعني مموضعة في نقطة واحدة. bien sûr غتكون هي le point où s'exerce l'action mécanique. غتكون une seule point. La droite d'action d'une force ne passe pas par le point d'application. Là, une droite quelconque, bien sûr non, passe par le point d'application. ما غاديش تكون une droite quelconque كتكون واحد la droite par rapport à la force كيفاش دايره. L'unité d'intensité de la force dans le système international, le newton, le mètre, le kilogramme. Donc le newton هو الجواب الصحيح. لو متر ديالاش ديال اون ديستانس كيلوغرام bien sûr واحد لا ماس. L'instrument de mesure de l'intensité d'une force est la balance électronique non, la règle graduée en centimètres là, bien sûr le dynamomètre. Donc toujours on utilise le dynamomètre. هذا هو le dynamomètre. C'est bon. كنشوفوا هنا l'unité newton. C'est bon. La force est représentée par un segment fléché, une droite, un segment bien sûr, un segment fléché اللي عبارة على ايش؟ عبارة على واحد الفيكتور.